fate kan rak ṭhanlennak hrimhrim hin tawh dawtnak zei ruang dah kan rak neih khawh lo ti cu i hlennak chungkhar bak in kan rak ṭhang. Zan i lai fale tuanbia chim hi pu hom a um le ti le ti khu ro le he te ha thang he ti pa pu hom le he te kong kan chim tuk ah kan phet ti i cu kan fim khawh hi ko lo har har le lam cu kan i cawnpiak mi hrim kha mak lo tuk. Na fale an ngakchiat te bak an ti le a sining te chim. Kan hawipa nih naa um ning kong a chim le Korea pawl cu ti Mirang pawl cu ti an fale vawlei hna an deh vawlei ti an an deh ah khin dek hla pa te dek hla ti le ka nu zia ti le ah na zaw la na ṭap fak la hi bantuk zaw cu zawtnak si ti an chim hna ti si ding te khan Korea pawl cu dawh an uar tuk le an fale nih vawlei an van dek dek hla ti le ziah ti le nan hawm la an ti ti. Kan i lai cu a dek le dek hla phar ke kan huai la. Kan i um ning sa a sul Cucaah na chungkhar chungkhar bak ah hin dawtnak tein fimnak tein a ṭhat ahcun Khrihfabu zia hi ai dawh ko lai. Zan ka chim cang. Zei ruangah pumpak kan i rak kan i revival i pumpak kan i dawt i chungkhar kan i dawt ahcun Khrihfabu i dawt lo a ṭha lo. Zei ruangah chungkhar kip cu pei kan i fon nai Khrihfabu tiah khan an ko cu. Cucaah van kan kai khawhnak ding i Pathian lung kan ton khawhnak a puan pakhat cu zumhnak si. Sihmanhsehlaw vankai nun si lo, cu Khrihfa hna vawlei ah kan nun chungah Pathian lung kan ton khawhnak a pahnihnak cu pakhat le pakhat kan i dawt hi si. Pathian in thangṭhat siseh.